נאך דער מלחמה פון 1945, 1946 איז אנגעקומען פיל אידן פון רוסלאנד און אידן וועלכע זענען ארויס פון באהאלטונגען וועלכע האבן זיך אויסבאהאלטן צווישן נישט אידן אין לאנד. דעמאלט אין 1945, 46 שטייען אויף אידישע ארגאניזירטע אינסטיטוציעס, דאס הייסט אידישע קאמיטעטן און אידישע קולטור-געזעלשאפטליכע פארבאנדן, אזוי אויך אין ברעסלוי, בראצלאוו אין אידיש איז ברעסלוי. אין ברעסלוי שטייט אויף דער אידישער קולטור-געזעלשאפטליכער פארבאנד און א אידישער קאמיטעט. דער אידישער קולטור-געזעלשאפטליכער פארבאנד האט אויף אנגעהויבן איר ארבעט אין דער ריכטונג פון ארגאניזירן און איבערגעבן וויסנשאפטליכע אויסדרוקן פון דער יידישער ליטעראטור, ספעציעל פון יידישע שרייבער ווי מענדעלע משה ספרים, אידל לייביש פרץ, שלום עליכם, דינעזאן איינסקי, מארעווסקי און אנדערע. ס'האט זיך געהאנדלט דעמאלט צו באקענען די אידן וועלכע זענען געקומען פון אנדערע שטחים קיין ברעסלוי, זאלן וויסן ווי אזוי זעהט אויס די געשיכטע פון דער אידישער ליטעראטור, און דאס איז געוועזן די אויפגאבע פון אידישן קולטור-געזעלשאפטליכן פארבאנד. פון דער צווייטער זייט, דער אידישער קאמיטעט האט זיך פארנומען מיט געבן די אידישע באפעלקערונג די נויט-באדערפענישן, זאכן, צום ביישפיל, ס'האט זיך געהאנדלט פון מלבישים, אנטוערס, פון דער צווייטער זייט איז אויפגעשטאנען, ס'האט זיך געהאנדלט וועגן עסן, ס'זענען אויפגעשטאנען אויכעט אידישע רעסטאראנען אזוי ווי מ'זאגט. אידישע סטאלאוויי, ווי אידן האבן געגעסן נארמאל מיטונגען באהאפ יעדן טאג. ס'האט זיך דעמאלס געהאנדלט פאר די אידישע געזעלשאפטליכע אינסטיטוציעס באפרידיגן די אידן אין דער צייט פון די אנהויב פון די יארן 45, 46, 47, איבערגעבן זיי פרטים פון דער אידישער קולטור, אידישער ליטעראטור און פון אידישן קאמיטעט זאלן האבן די נויטיגע באדערפענישן צום קענען איבערלעבן.